Opyta Pedro yvýpe korapývo, ha ou peteĩ kuña pe pa'i ruvicha guasu rembiguái, ohechávo Pédrope ojepe'eha hína, omaña porã hese ha he'i, Nde niko reime kuri avei Jesús Nazareno ndive. Ahániri, ombohovái Pedro, ha he'i ndaikuaái ichupe, ni upe eréva ndaikuaái. Ha osẽ okávo pe korapy'ípe, ha upévo pe gállo osapukái. Ha ohecha jevývo ichupe upe tembiguái he'i upépe oĩvape, Kóva niko heseguakuéra. Ha Pedro he'i jevy, Nahániri. Ha uperiremínte umi upépe oĩva hikuái he'i jevy ichupe, Añete, nde niko peteĩ heseguakuérava, Galileaygua voi niko nde, ha reñe'ẽ avei ha'ekuéraicha. Ha oñepyrũ Pedro iñe'ẽ vai ha ohura he'ívo, Ñandejaraitére ha'e ndéve, ndaikuaái upe kuimba'épe ñe'ẽha. Ha upévo pe gállo osapukái mokõiha jevy. Ha Pedro imandu'a sapy'a pe ñe'ẽ Jesús he'i va'ekue rehe ichupe, Pe gállo osapukái mokõi mboyve, nde che negáta mbohapy jevyháma. Ha Pedro imandu'ávo upéva rehe oñemoĩ ojahe'o soro.